Iqnan khawf tiqpov muiq-eu arnan shuif lafkhoer, yawmuiq yawshar dovdov-aer, laqkhaq caer caer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga mae. Jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq aqmyanluf huiqluf-ur. Aqmeq. Gaq-eu aqyuif nyir deuq ghawqmya navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq nae toeqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, tiqtiv video heu shaer-awr nae aqcawq-anr bi khawq naeq-eu, ngaq-euq daefzir lafkhoer aqyawf nan yawq dzaqnya dawrnya ni gharduq, Yeqsur Kali myavpyawq-anr hawnae tiqpawf jir jav nae bifnaeq damq naeqluf-eu, gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer-eu yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq hawr-eu mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu, mrkar sarkar-eu jeq navluf khoertav guiqlanq baw-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-euq guiqlanq deuq aqmyanluf zaluf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf taef-a laer jan ma de. Aqdui aqyuif nyir aqkaqzaq maernmr deuq tiqghaq nav jawrshar maqdov jawrluf nar khawf, nargawr lavsav luf nar khawf, seryoq serkanr doe jawrluf nar khawf, yawkawr maqaer taqler beular, Miqyaer guiqlanq jaceuq nya larluf-ur. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav luf-ur laer, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-euq gar, aryamq heu biflaf-euq gar, aqduimaf yawf ngae-aer maqbi smq-ir ni, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof par dzawgeuf kar-euq. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv uqdzan-aq aqjeq-aq, pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf luf ma arlawq. Yawbae ngae nan naqba tif-anr dzawgeuf nga taq ngeur nar, boqcawq noeqmaq-euq garkawv dzawgeuf ma. Boqcawq-anr aqkaq dawq jov ya aer-a laer aer ngae tiqghaq maeq-aer naeqlaf nya mirnae, aqduimaf aqkaqzaq deuq-aq maqsiq nya jeq nga. Boqcawq-anr aqkaq dawq nar, ngar jir maqsiq nya nya arlawq. Teumirnae bof-anr naeqlaf aer-euq tiqghaq bof-anr naeqlaf nga arlawq. Yawqha taef-aer siqnya siqnya taq jawr de, bof-anr nae aer maeqnaeq laf de aqyuif nyir deuq-or. Khoertav mr-eu jar-aer yar nan nga taq ngeur nar, aqsurghaq-euq garkawv ngeur nar, Lormav boqjir tiqghaq-euq garkawv par dzawgeuf ma. Boqjir-anr aqkaq dawq jov aer laer aerkhawf tiqghaq maqbof-anr naeqlaf nga arlawq. Ngaq lof dur jeq nga maqsiq nya jeq nga, boqjir bae aqkaq dawq maqsiq nya jeq nga, aqduimaf aqkaq nuideuq jir maqsiq nya jeq nga arlawq, boqjir bae aqkaq dawq arlawq, aqjox-aer kur maqsiq. Kae, iqnan khawfni pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqghaq lof par dzawgeuf kar-euq. Aqduimaf Jarlif tiqghaq lof gui ma. Maqtaeq yawhuiq 16 yawzaq 26-anr gui ma arlawq. Tsawrhaq tiqghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu. Tsawrhaq tiqghaq aqyawf-euq saflar-anr aqjeq nae dawqkhof nya-eu laer boftaq-euq mae arlawq. Jarlif heudeuq-anr aqyuif nyir deuq yawmyaq ghaq sharnoeq shawr shawr haw dur laer jan ma. Tsawrhaqzaq-euq saflar-anr nar tiqjeq nae maqdawqkhof nya. Tsawrhaqzaq shir-eu jeq-anr pyur nae maqzeur daef nya arlawq. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae laer noeq-eu deuq yawmuiq par bi dzawgeuf mawf mya arlawq. Pyurshuir jav nar janrnya-eu-aq ngeur mae. Ghawqmya jeq janrnya mae pyurshuir jav nar arlawq. Loq zeur nya, nymr zeur nya, mirtsaq zeur nya, saeqkaev zeur nya arlawq. Pyurshuir jav-eu deuq-aq, yawqha hageuf mawf-eu zeur nya mae, maeqtsoeq yawmuiq zeur nya-eu mae arlawq. Yawqjeq navluf yawmuiq yaergeuf nya-eu mae. Tsaq taef-aq pyurshuir maqloq-a laer ngar maeq-aer, pyurshuir maqloq la laer ngar tiqdawr maeq-aer. Aerkhawf ngar aermawf-aq, pyurshuir navmaqtser-aer yaerhuiq-eu, pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq-anr janrnya-eu, mq khoertav-euq aqda yawdzanr ghaq-euq garkawv bisiq nya mawf-eu baqdanae, iqnan pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv uqdzan-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq pyeuf ma arlawq. Kalizaq deuq nawr-aq yawmyaq ghaq ghovshaw nya taef-a arlawq. Kalizaq maqngeur deuq lawnmr-aq, ngar jir maqaer nya nya arlawq. Aerkhawf Kalizaq maqngeur deuq jir maqnarhaq-eu dur arlawq. Kalizaq deuq taef narhaq luf paq laer ngar jan ma. Jarlif-eu tsanr boftaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf-anr za-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu saflar smq nar, tiqjeq nae maqdawq khof nya laer aer-eu mae. Pyurshuir myawqganq nae aqyawf-euq saflar-anr tiqjeq nae maqdawq nya laer aertaq-euq mae. Aqduimaf ma-eu Jarlif-anr hawkar-euq aqjox boftaq nga laer ngeur nar-aq, Maqtaeq yawhuiq 16 yawzaq 26-anr ma-eu dawq-anr nae gui nae tiqpov par nar hawkar-euq, လူသည် ဤစကြာဝဠာကို အကြွင်းမဲ့ အစိုးရ၍ မိမိအသက်ဝိညာဉ် ရှုံးလျှင် အဘယ်ကျေးဇူးရှိသနည်း။ မိမိအသက်ဝိညာဉ်ကို အဘယ်ဥစ္စာနှင့် ရွေးနိုင်သနည်း laer boftaq-euq mae. Aqkaq dawq nae ngar yapyaf dov ghae nar, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf laer maqaer-a de, ma-awq Jarlif-a. Aqkaq gar mirtsaq dawqtawvluf laer aer-a, mirtsaq taef-a. Aerkhawf ma-awq Jarlif-anr nar, စကြာဝဠာ laer aertaq-euq mae. Boeqboeq luvluv, tsawrhaq tiq ghaq mqdawv ya, mirdawv ya, nanrma khawf ya, bala khawf ya, aqguir khawf ya, yawdzer navluf zajir-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu saflar smq nar, tiqjeq guiqlanq maqbaw laer aertaq-euq mae. Tiqjeq arpoeq maqbaw laer aertaq-euq mae. Aqyawf-euq daef-eu saflar-anr bae aqpaq jeq-euq myawq nae zeur khof nya ta laer narhaq taq-euq mae. အဘယ်ဥစ္စာနှင့် ရွေးဝယ်နိုင်သနည်း။ Aqjeq-euq myawq nae zeur khof nya la laer aertaq, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq nae maqzeur khof nya laer, Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq mae. Tormar-iq, pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mya lor-eq nyir deuq. Aqdui jav-eu pyurshuir myawqganq-aq mq khoertav le ni mqjanr naeqlaf nya. Aqdui jav-eu pyurshuir myawqganq-aq, aqyawf gar yawq manrdawq nae nar, aqtair taf taqkur lar-eu bae tav naq-iq daeq. Aqyawf tiv yawq-anr keuvnae taef-aer, darja daeq nya-eu artiv-anr keuvni taef-aer cawba nya-eu mae. Arlawq pyurshuir myawqganq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq, darja maqdaeq nya-eu artiv-anr keuv mrnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Arlawq, Aqmeq. Haleluya. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr garkawv tiqkawv janaeq mawf nya. Arlawq, yawbae jir ngar sanqbof boftav video ngaeq gar-awq ngaeqkeuq jir jav yaf ma. Arlawq, Aqmeqlirkaf mirkhanq-anr tsawrmyanr dov duidui-eu dawqcar car-eu, ma-anr paw nar aqsoq dawq laer aer nga, taq paw jawr deuq nar narlawr laer aer nga, ganrnyae khawf nyae nya dawqcar-awq caer nya, tsawrmyanr dov duidui-eu, aqyawf car-eu bawq-anr khar le deuq-aq, myavbi dovle deuq dovle, myafler-eu deuq myafler, yawjuq juq lar deuq juq lar-eu mae. Arlawq, mirtsaq yaq-anr teunavni saersanq nya-eu mae. Arlawq, dawqcar car-eu khoer-aq, aqjox kur ta-iq nyir deuq, siqnya dur ngar heulof-aer dov nar, Michael Jackson laer kur mae. Michael Jackson laer kur-eu dawqcar car-eu tsawrmyanr dov duidui teughaq, pyurshuir jav duidui mae. Arlawq, Aqmeqlirkaf mirkhanq-anr pyurshuir jav duidui tiq ghaq mae. Arlawq, pyurshuir jav duidui-eu baqdanae, saqlaq ghof 15 ghaq cu taq-awr nae, aqyawf-euq mawrdo-anr bi haw bipyav-eu, aqyawf-euq nargawr-anr bi haw bipyav-eu, aqyawf uqduq caerkanr nae daq-eu ba kuirnoer kuirma, lafnoer lafma-anr keuvni, yawqnan navluf bi caer haw bi caer haw-aer, aqyawf nan yawq aqyawf irdawr-eu ircuf khawf bi caer haw, aqyawf nan yawq aqyawf dzaq-eu jar-anr khawf bi caer haw, yawqnan navluf heulof-aer bi caer haw bi caer haw-aer bi guq haw bi guq haw-aer, aqyawf 150 khof daef-eu gharduq laejae-euq mae. Sharnoeq-awq sher nyir deuq, aqduimaf saqlaq ghof tiq ghaq armyanni ngaq nya le. Aqyawf nar saqlaq ghof 15 ghaq cu taq-euq mae. Aqyawf 150 khof daef laer noeq nae-euq, 150 khof daef keuv mawf-eu baqdanae saqlaq ghof 15 ghaq cu-awr nae aqyawf-anr bi bosav-euq mae. Aqyawf ircuf dawr garkeuv, aqyawf hawq dzaq garkeuv, aqyawf ghawqnyoer dzaq garkeuvni, yawmuiq paq-aer bi goq haw bi goq haw-aer dzaq-euq mae. Uqcif yur ngae khawf aqyawf bi goq haw-eu mae. Aqyawf yufyar navpoeq nga. Tsawrhaqzaq-anr saf bi ghawr-eu, ghaq bif-eu yawqjeq navluf anr-eu yufyar bae aqyawf yuf mae. Aerkhawf aqyawf 150 khof daef laer noeqtmq taq-euq khoer, 50 khof aryaq-anr larkeuv ngae, aqyawf shir-euq mae. Sharnoeq-awq sher nyir deuq, aqyawf pyurshuir jav duidui-eu aqyawf maqshir ni zeur nya nga lor? Maqzeur nya. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf luf-eu-aq, pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae laer maqbi jan mawf nya. Pyurshuir jav nar muiq-aq muiq mae de, pyurshuir jir loq mae maqloq-a laer ngar mae. Pyurshuir jav-eu maqtsaq laer jir ngar mae. Pyurshuir-aq, aqtair taf tiq hmq keuvni maqngeur nar, aqdui-anr maqkakhof nya. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq, darja maqdaeq nya-eu artiv-anr keuvni aqdui-anr kakhof nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer sar tiv taq nae daef bi daef mawf mya. Nawr ngar pyurshuir armyav jav taq taq-iq, aqdui shir-eu jeq keuvle ngae aqdui-anr maqzeur daef nya. Aqdui pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq keuvle ngae, pyurshuir nae aqdui-anr maqzeur khof naeqlaf nya. Aqduimaf nae uqshoe Jarlif gui ghae lof dur mae de. Jaceuq sanqbof-anr aqduimaf tiqdeuv haw-aer kar-euq. Jaceuq sanqbof 49-anr aqduimaf tiqdeuv haw-aer kar-euq. Jaceuq sanqbof 49-anr aqjox boftaq nga laer, yawzaq kof yawzaq shiq yaef ghoeq-anr aqduimaf haw ma arlawq. Jaceuq sanqbof, Aqkaq Jarlif-anr aqduimaf haw kar-euq, Aqkaq Jarlif-anr gui kar-euq. Aqkaq Jarlif-anr jawr boftaq maqsiq arlawq. Ngar nar myaq myaq-ir Manq Jarlif-anr gui mirnae, Manq Jarlif hawluf ma arlawq. Aerkhawf iqnan haq Aqkaq Jarlif-anr jir haw ma. Jaceuq sanqbof 49 yawzaq shiq yaef ghoeq-anr aqduimaf gui-awr nae par dzawgeuf kar-euq. Aqkaq gar miqter ngar gui ma. Ghoe, pyurshuir myawqganq-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq, smrmuiq muiq gar khanqsaer jaev-eu tsawrhaq deuq, haiq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar maqguv. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqhar yawqha maqkakhof nya-a. Aqyawf-euq saflar arpoeq Miqyaer-anr maqbif tsaev nya-a. Tsawrhaq-euq saflar arpoeq khaqduq duq-eu mirnae, aqyawfmaf, aqyawf maqzeur caev coe-a laer boftaq nga. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Yawzaq shiq-ir nae ghoeq-anr lafkhoer, yawzaq kof-ur nae ghoeq lafkhoer boftaq-euq arlawq. Kof-ur nae yaef lafkhoer boftaq nga arlawq. Yawzaq kof-ur nae yaef lafkhoer nga arlawq. Aqkaq-euq Manq gar haw ngaejawr-aq, ghoeq-eu keuv gui ngae dawqtsuif muiq-eu mae arlawq. Aqkaq-euq gar nar, ghoeq-anr le-anr nar, lmqbymr-anr maqya uv-ir ni, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu gharduq, yawqhar yawqha maqzeur caev nya laer boftaq nga. Pyurshuir myawqganq nae aqdui-euq daefzir-anr maqzeur nya laer aermawf-eu mae arlawq. Yawnymr nymr-aer aernar, aqdui-euq daefzir lmqbymr-anr maqya ir ni pyurshuir myawqganq nae jir maqzeur nya laer aertaq-euq mae arlawq. Sharnoeq-awr saer uqshoe aqduimaf nae aer ghae lof-aer, Michael Jackson 150 khof daef-ir laer laejae-euq, 50 khawf lar ngae aqyawf shir-euq mae. Sharnoeq-awr saer tsawrhaqzaq nae noeqtaq-euq-aq, smqbymr 150 nar tiqbymr 50 50 laer sawr, 150 khof daef laer noeqtaq-euq-aq, tiqbymr yadaef taef nyiq bymr smq mae arlawq. Saqlaq ghof 15 ghaq par cu-awr nae nargawr par bi lavsav. Saqlaq ghof 15 ghaq par cu nae jaq-eu dawr ghar keuv uqduq caerkanr keuv-eu nan nar bi goq haw bi goq haw daef-euq khawf, aryamq tsaqlar ngae, aqyawf 50 byanlar ngae shir-euq mae arlawq. Aqdui daefzir lafkhoer gaq-euq nyir deuq, pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya maqngeur nga laer tiqghaq lof-aer noeqtsaev-aer nae dzawgeuf kar-euq, hageuf kar-euq. Pyurshuir maqjanr nya-eu jeq-anr janrnya-eu-aq, Miqyaer tiq ghaq jawr nga laer aqduimaf hageuf kar-euq. Uqshoe duimaf-aer aer ghae lof-aer Manq Jarlif-anr gui nar jov-aer mawr nga laer ngeur nar, မိမိအညီအကိုကို အဘယ်သူမျှ အလျှင်းမရွေးနိုင်။ ရွေးရာအဘိုးကို ဘုရားသခင်၌ မပေးနိုင်။ သူတို့အသက်ဝိညာဉ်၏ ရွေးရာအဘိုးကြီးလှ၏။ သို့ဖြစ်၍ အစဉ်ရှုံးလျက်နေရမည်။ ရွေးလျှင် အစဉ်အသက်ရှင်ရ၏။ ပုပ်စခြင်းသို့ မရောက်ရ။ Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Yawqha-euq aqyuif nyir-euq daefzir-anr, yawqha-euq aqyuif nyir-euq daef-eu saflar-anr pyurshuir nae maqzeur nya jeq. Pyurshuir nae zeur-eu gharduq Miqyaer-anr maqbif caev coer-a jeq. Arcaev-aer poeq mae laer aer mae lawq. Aerkhawf, zeur nar, siqbur lanma mqpar ya ir-a. Zeur nar, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-eu mae laer garkawv Jarlif heudeuq-anr panmaeq luf nga lawq. Aerkhawf, baqjeq nae zeur nmr, aqjeq nae zeur nmr lawq. Pyurshuir myawqganq-aq, jav nar muiq mae. Yawqha-euq artiv-anr aqyawf artiv yawf tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu-aq ngeur mae. Aerkhawf, pyurshuir nae maqkakhof nya-eu, pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq khawf javlar nya-eu mirnae, aqdui-euq daefzir lafkhoer pyurshuir maqjanr nya-eu jeq-anr janrnya-eu ghaq-anr jir ghoe nar yawmuiq nga laer, Jarlif lafkhoer haw nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Tormar-iq, aqduimaf iqnan pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, heugar naq kar-euq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif luf. Aqmeq.